Tenente Jenerál Falur Rate Laek deklara katak presiza prezerva natureza no fatin sira ne'ebé uluk sai refújiu ba gerrilleiru FALINTIL durante tempu okupasaun. Liuhusi diskursu iha serimónia komemorasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 51, ne'ebé realiza iha foho Matebian, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba autoridade lokál no komunidade hotu iha territóriu nasionál atu prezerva natureza no fatin sira ne'ebé uluk FALINTIL uza hodi funu hasoru invazaun Indonézia ba kauza ukun rasik an. Falur Rate Laek afirma prezervasaun fatin sira-ne'e importante atu rai memória istórika, proteje patrimóniu nasaun, hasa'e konsiénsia istórika no nasionál, fó onra ba sakrifísiu gerrilleiru FALINTIL nian, no transmite istória rezisténsia ba jerasaun foun. Ha'u halo apelu solene ida ba líder komunitáriu sira no ba povu Timor-Leste tomak. Tau matan no prezerva ba natureza, flora no fauna ne'ebé iha tempu rezisténsia nian fó ai-han no hela fatin ba gerrilleiru FALINTIL sira hotu iha foho. Ai-laran no foho lulik sira ne'ebé ohin loron ita la'o liu. Ai-laran sira ne'ebé hanesan ne'ebé fó abrigu ba ita-nia luta. Tenke hahú agora hetan kuidadu no hafolin nu'udar patrimóniu moris no beleza naturál Timor-Leste nian. Legadu ida ne'ebé ita hatutan ba jerasaun sira iha futuru hanesan ita-nia gerrilleiru sira proteje ita-nia liberdade. Aleinde prezerva natureza no fatin istóriku sira, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur mós hatete katak presiza prezerva prinsípiu no valores FALINTIL nian, liuhusi harii unidade nasionál no tau aas interese komún duké interese privadu. Hanesan ohin diskursus barak, Jenerál Falur nian, hanesan Prezidente da Repúblika ninian, dehan katak saida maka ita tenke prezerva, são prinsípius e valores FALINTIL ninian. Prinsípiu ida ke ita-nia unidade nasionál. Prinsípiu ida ke ita tenke foti aas liu interese Estadu, interese nasaun, liu interese ema ida-idak, halakon korrupsaun, halakon familiarizmu, halakon injustisa. Ida-ne'e maka prinsípius, valores ne'ebé ke FALINTIL husik ba jerasaun foin-sa'e, liuliu ba matenek intelektuál sira. Governu presiza dezenvolve polítika atu proteje no prezerva natureza no fatin istóriku sira ne'ebé iha ligasaun ho istória rezisténsia, no iha tempu hanesan promove no transmite prinsípiu no valores FALINTIL nian ba jerasaun foun sira. Polítika ne'e bele hala'o liuhusi protesaun legál ba fatin istóriku sira, edukasaun kona-ba istória rezisténsia, dokumentasaun no konservasaun patrimóniu, no mós promove valores hanesan unidade nasionál, solidariedade, sakrifísiu no interese komún. Ekipa kobertura, GMN.